Sabo bo umuro mangno yakari thanani nangno kebo sawi maya keboba umur gobangono sengsar yakari thanani nangu keboba umur kisawono thangu sabo bufuro thanani nang kebo sai maya Omohaikino hainohai bisini chibri umurni sikla buma bufa yakari o naitotok sengsarno yakari kelangkha kainta kobra amchio tongnai takhok dines debormani busajela sajra deborma ajum sano Bukhani bemar manai langma chokha jibi sakham nogo thinaini mangkathai tubui phaika nogo okokno khnawi nogo bathagya karei paithak nairakmung naina bagai thang sobuikha kainta kapra kamio TTADC ni chairman Jagadish Debbarma TTADC ni EM Robindra Debbarma tei EM Roniel Debbarma no khobui juda juda adongro paithak nairakmung nairagoi nok borok bai kok salaika borok tei thangnai adongrok bo belaikhono kha khamjak bai kahnai soi khna rakha তুমি আছো রান্না ঘরে তাই সুগন্ধে ভরে যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায় থাকে শুধু লং তরাই থাকে শুধু লং তরাই কত কেজি রান্না হয় মনটাই করছো জয় ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লং তরাই চাই শুধু লং তরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লং তরাই।